Cloud, Frank by John out of Helen. Si hay algo que se nos repetía con insistencia a los estudiantes universitarios de principios de los 80, era que nuestra identidad no es nada estable y que por ello debíamos desconfiar y alejarnos de todo aquello que pudiera asociarse a lo trascendente. Somos puro estado de cambio, nos decían. Somos cambio en estado puro. Nos encontrábamos, y no cambio de tema, en el principio del fin de todo canon artístico. Principios de los 80. Y en el inicio del relativismo ideologizado postmarxista, en el sentido en que todos los profesores eran followers de Foucault, Barthes y Derrida. Sin embargo, yo estoy con Frank McLeod, en Cayo Largo, cuando dice: "Your head says one thing and your whole life says another. Your head always loses." Algo que contradice con una sola línea de guión a todos esos pensadores y, por supuesto, a todos sus followers profesores universitarios. Durante el transcurso de la película, Frank McLeod se debate entre lo que quiere hacer y lo que las circunstancias le dictan que debe hacer. All right, you got a gun, huh? You gonna use it or not? Kill him, Major. Yeah, kill him, Major. Go ahead, show him how you're not afraid to die. Shoot! Looks like you don't want it enough, what you want. That's the last one, something's funny for a change. One Rocco more or less isn't worth dying for. No siempre resulta coincidente en Frank lo que quiere y lo que debe. Y por eso sufre. Porque además no es entendido por los idealistas pero atontados dueños del hotel. It's true. You are a coward. Un hotel tomado por mafiosos ultraviolentos. A estos dos panolis les hubiera gustado que emergiera Frank en la esperada condición de héroe. Pero a Frank algo le dice cómo ir actuando. Y todo lo que acaba haciendo Frank se revela como lo que inevitablemente tuvo que hacer por ser lo que es, por ser como es. O dicho de otra forma, Frank McLeod hace lo que no puede dejar de hacer por ser quien es. Puede que nuestras células se regeneren de forma constante, como dicen los relativistas más ignorantes, aunque no dejen de tener razón. Pero después, no por ello dejamos de ser lo que somos. O mejor, no por ello dejamos de ser quienes hemos ido siendo. Your head says one thing and your whole life says another. Your head always loses. Porque es en ese continuum donde se encuentra la identidad de cada uno. Una identidad que le hace a Frank ser como es. Es cierto que hay cosas, hechos concretos, revelaciones, incidentes, fortuitos, etcétera, que nos pueden hacer cambiar. Pero si ese fuera el caso, se trataría de cambios que uno iría incorporando a su particularidad. La que le hace a cada uno ser como es. Your head says one thing and your whole life says another. Your head always loses. ¿Cómo puede uno no ser uno mismo?